Ame babe lo sejelek apapun ya, sejelek-jeleknya, sejelek-jeleknya, kagak boleh digituin. Ning, kok kagak makan? Tuh, ada ayam kesukaan lo. Ini yang sebel sama Nyam. Kenapa ayamnya nelen kayak gini nih? Bonekanya kagak. Boneka yang mana Britney? Boneka Britney kan banyak, dari yang kecil sampai yang boneka panda no yang segede maminya Britney juga ada komplit. Yang entu tuh, yang oh, yang hitam, yang jelek, yang buluk, yang katrok kayak pohon. Oh, apa yang degil, bagus ketimpringan kayak dia Justin. Oh, yang itu boneka kesayangan Ayang, pakai topi merah. Oh, yang hidungnya ada tempelan itu. Iya, kakak bisa tidur kalau nggak ada tuh boneka. Udah deh Non, kamu usah nangis lagi dah. Udah, kamu usah nangis, ntar ayo cariin dah ya bonekanya ya. Un, lu kagak kerja, Un? Ini pak namanya kerjanya. No, lagi ngeladenin anak nyonya yang ngerengek minta boneka. Bonekanya hilang. No, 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 no. Itu namanya bukan kerjaan. Kerjaan tuh tangan lo bergerak. Ada yang ngelap, ada yang loncat. Kaki lo juga bergerak ke sana kemari ya. Itu ngebersihin rumah nih, ngebersihin. Kagak diem begitu. Oh, lo. Ya udah deh. Duduknya silakan duduk. Duduk Oma, silakan. Mau kerja, kerja, ayo kerja. Gerak, semuanya bergerak, tangan bergerak, kaki bergerak. Nah, dia artinya. 1, 2, 3. Ini namanya kerjaannya aja. Kerja nih namanya kerjaannya. Buset, ini namanya kerjaannya. Ini kerja namanya kerja. Diam, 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 diam. Udah. Britney pusing. Ah, Mami, boneka kesayangan ayah tuh hilang. Cup, cup, cup. Britney jangan nangis dong. Ntar kita beliin yang baru lagi deh. Ye, ye. Iya, kalau perlu nih, ambil pabrik-pabriknya kita Loh. beli. Ah, udah kagak ada lagi yang jual. Gitu. Iya. Un, karena tuh boneka udah kagak dijual lagi, Kagak kelihatannya. lo naikkan dikit. Lu cari ya, siapa yang bikin ya. Bilangin sama dia, pesen satu aja buat si Britney ya. Nyarinya kemana nya? Kemana kek? Lu cariin deh pokoknya sampai ketemu. Waktunya 5 menit dari sekarang. 5 menit ya? Iya. Hitung dari sekarang ya. Kok lo malah tiduran? Hah? Alah, paling kalau dalam 5 menit kagak ketemu juga digaplok. Biasa, standar. Ah, mau tidur, mau tidur. Kepala ayam jangan diadu. Ya, motong ayamnya. Iya, emang kenapa nih? Tadi pas motong ayam, perutnya ayam, ketemu gigi nggak, Nya? Gigi siapa nih? Gigi Nining. Kemarin kan gigi Nining copot, terus Nining curiga. Ayam nelan gigi Nining. Waduh, kesian banget tuh ayam Nining ya. Masa nelan gigi Nining, kelaparan kali dia. Masih untung nih, Po ya. Tuh ayam nelan gigi, kalau nelan Po Mimin gimana? Aduh, ayam di kampung ini kan banyak. Lagian nih ayamnya beli di tukang sayur kok. Ya, lapar nih. Udah boleh makan belum ya? Bentar ya, kita tunggu Babe lo pada. Biar nanti kita makan sama-sama ya. Lu lapar ya? Iya. Nah, sambil kita nungguin Babe nih ya, lu ngemilin aja nih sendok sama garpu. Gurih kok, cobain deh. Stresnya. Kalau gigi yang copot yang bawah kudu dibuang ke atas ya, Nya ya, biar kagak ompong. Kata orang sih begitu. Oh, berarti Kong Aji suka salah buang waktu giginya copot. Pantesan giginya ompong semua. Ini kagak mau ompong aja. Selamat datang, mau pesen apa? Pesan saya cuma satu. Jaga kebersihan lingkungan karena yang ngomong ini adalah calon lurah di sini. Lurah Parto. Calon lurah. Iya bener. Cakep ya Bang ya. Saingan Kong Uben ya. Iya. Mirip Parto ya. Cuman cakepan siapa? Ah, udah kagak ada yang cakep. Karena sudah muji. Iya. 50.000. Yang benar. Iya, ambil aja. Aduh, Mas Parto, Iya. udah ganteng, dermawan lagi. Ringan tangan saya mah sama lebar kantong, 50.000. Ya. Jangan lupa, ini tolong disebarin ya. Ya. Disebarin nih. Iya. Ya siap, nanti saya sebarin semuanya. Nanti itu saya naik pohon kelapa, terus saya sebarin dari atas. Brr, biar semua orang-orang dapet. Dapet. Kenapa nggak dari ujung Monas aja? Lu nyebar sambil nungging, jatuh dah modar. Ngapa dari pohon kelapa? Kalau pohon kelapa itu jatuh-jatuhnya ke kali sama ke got, siapa yang mau lihat? Udah apa-apa toh, biar kodok, terus got, kencu, biar bisa milih Mas Parto. Bener. Sebarin aja di kuburan. Lah, biar gendruwo, setan, tuyul, pocong milih gua. Justin, Britney, main yuk. Enggak, saya kagak mau main keluar. Anak saya lagi hilang nih. Emang Britney udah punya anak? Punya anak nyinying. Diam lu curut. Ayah lagi kesusahan aja lo. Lu yang paling senang. Udah, lu bikin saya bangga aja. Barang siapa yang nemuin boneka lu, diangkat anak sama memi kita. Dih, ide lo tuh kagak banget deh. Dengerin deh, jadi tetangga aja warga sini udah bosan. Apalagi diangkat jadi anak. Kenapa sih lo berdua betah banget jadi anak babi lo? Habis kagak bisa ditukar. Tuker aja sama lu abu gosok. Pasti laku, Pan. Jualan. Laku, laku, laku. Percakapan yang indah, ya. Tuyul, tuyul. Para anak tuyul yang sangat nyebelin. Bagus lo ya. Kecil-kecil udah ngerumpuin orang tua. Kagak boleh. Biar kate nyak ame babe lo sejelek apapun ya. Sejelek-jeleknya, sejelek-jeleknya. Kagak boleh digituin. Ning, kok kagak makan? Tuh, ada ayam kesukaan lo. Ini yang sebelah manyam. Kenapa ayamnya nelan gigi Nining? Ya udah, kalau ini ayam nelan gigi Nining, telan aja giginya lagi. Susah ini. Dogol ya, ayam mana punya gigi? Oh, entu sebabnya. Tuh ayam nelan giginya Nining karena dia pengen punya gigi juga ya. Tapi kenapa harus gigi Niningnya? Tuh gigi kan cuma atuh, percuma aja buat makan, kagak bisa. Ayah bukan pakai buat makan, ayah buat bikin kalung. Sobri! Ning siapa, ning siapa, ning siapa? Yaudah, lu pada boleh main di sini, tapi jangan ngeberantakin ya, jangan ngeberantakin. Anak-anak ini lagi pada main ini. Hah? Lagi ngeronda. Oh, kecil-kecil ngeronda. Ini ada tugas ini. Tolong ditempel-tempelin. Ini ada duitnya. Jangan lupa pilih Parto ya. Ya, ini. Tolong ambil yang banyak. Ambil yang banyak ya. Ini tolong dibagiin. Ya. Ambil aja semua. Ini uang asli nih, nuh, Hah? cari. Ya asli habis setrika ya. Jangan lupa ditempel ya. Tempel mana? Tempel di WC kagak? Tempel di WC, gua takut-takutin tikus. Boleh Ditempel. disikat gak? Emang lu yang vampir, Pak? Tempel di tiang listrik yang bisa ya, dilihat ya. Ya, Neng. Ayo belum nih orang. Ayo belum. Ini masih anak-anak apa udah gede? Masih anak-anak, Om. Anak, ini jadi bentar. Anak-anak sanggulnya segede sawah ya. Nih buat beli konde baru ya. Jangan lupa ditempel. Iya. Jangan lupa ditempel di tiang listrik yang ada setrumnya ya. Nanti kesetrum dong. Ya kan biar nggak dicopot orang. Om. Ya. Om ini artis ya? Bukan. Ih, iya tahu ini artis yang main film buat Yevan ya. Siapa? Bukan saya. Saya calon lurah di sini bukan artis. Bohong, pasti Irwansyah. Iya, Irwansyah. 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 Iya, bener. Saya Irwansyah. Bukan Irwansyah. Iya, ini bener ini. Tapi kagak mirip deh. Iya, bohong ya. Bohong. Ah, calon juga kok tukang bohong. Kagak boleh tuh. Nah, ini nih gue kagak suka nih. Gue kagak suka sama anak kecil nih. Udah ngagul-ngagulin lu, jelek-jelekin gue, jatohin lagi nih. Ayo dong Ning makan. Nanti nasinya nangis loh.